escenario, porque va a haber un premio especial para aquella que suba, para aquella que quiera ganarse algo de repente, sí señor. Muy bien, vamos maestro, suba las palmas arriba, los hinchas que son de Río. Gracias por los demás discos, promotora Baonza, si me trae más por favor, porque vamos a regalar como locos, señor. Con la gente, el 28 de julio estamos retornando aquí a celebrar ustedes. Claro que sí, 28 de julio retornamos aquí, sí señora, con Suba Perú. ¿Dónde está la gente bien, senador? Manos arriba, gracias. Vamos a seguir entonces con la música. Me voy a sacar un piojito.